Das ist jetzt die Kirchenprozession, Empfangung für unseren Pfarrer und alle Mitglieder der Kirche von einem traditionellen Tanz der Grundschülern von AKBP Sidorame. Wir empfangen auch unser Superintendent Pfarrer Michael Braun, alle unsere Schwestern und Brüder von Anderaga und von der Kirche Gummersbach. Möge Gott uns alle segnen in diesem Gottesdienst. Jemaat silakan duduk. Wir von HKBP Medan Aceh sind schon bereit für diesen Zusammengottesdienst. Wir entlassen von Gummersbach, musikalische Eröffnung von Gummersbach. Liebe Gemeinde, liebe Schwestern und Brüder in Medan Aceh, herzlich willkommen im herbstlichen Gummersbach. Unsere Welt ist klein geworden. Gummersbach und Medan trennen zwar immer noch fast eine halbe Erdkugel, aber was vor 100 Jahren eine Reise von Tagen oder Wochen war, kann man heute in wenigen Stunden, in weniger als einem Tag absolvieren. Eigentlich wunderbar, oder? Begegnungen sind so viel leichter möglich. Handelswaren, Wissen, Ideen können ganz einfach ausgetauscht werden. Aber unsere kleinere Welt bringt auch viele Probleme mit sich. Etwas, was an einer Stelle passiert, kann ganz schnell und einfach auch die andere Hälfte treffen. Die schreckliche Corona-Pandemie, die immer noch so viel Tote und Kranke fordert, ist dafür ein Beispiel. Oder auch der Umweltwandel. Wir können noch gar nicht absehen, wie sehr der uns auf der ganzen Welt betreffen wird. Bricht irgendwo ein Krieg aus, strömen Flüchtlinge in andere Länder. Die Welt ist kleiner geworden. Und wir spüren ganz neu die Wahrheit in Jesu Gleichnis vom barmherzigen Samariter. Alle Menschen, egal wo auf der Welt, sind unsere Schwestern und Brüder, die Gott uns anvertraut, auf die wir achten sollen und die wir lieben sollen. Und wie unsere Welt immer kleiner geworden ist, finde ich ganz wunderbar, dass wir auch mit diesem Gottesdienst darauf reagieren. Die Chance nutzen, Gottes Gebot folgen und gemeinsam Gottesdienst feiern. Über Grenzen, Länder, Zeitzonen und Kontinente hinweg kommen wir zusammen, um miteinander als Nachbarn Gott zu loben und zu preisen. Gemeinsam wollen wir auf sein Wort hören, singen und beten. Darauf freuen wir uns hier im Kirchenkreis an der Agger. Und ich darf von unseren 24 Kirchengemeinden ganz herzlich Sie, Präses Henry Napitupulu und alle Christen im Kirchenkreis Medan Aceh der HKBP grüßen. Wir freuen uns auf diesen Gottesdienst und diese gemeinsame Zeit miteinander.
Damai sejahtera dan salam sukacita dari Tuhan Yesus Kristus untuk saudara-saudara kami yang ada di Evangelischer Kirchenkreis Anderager dan yang ada di HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Saya Preses Henry Napitupulu dan atas nama HKBP Distrik 10 Medan Aceh menyampaikan salam kepada saudara-saudara kami, Superintendent Evangelischer Kirchenkreis Anderager, Reverend Michael Brown, Pengurus Mitra Anderager, Reverend Walter Polman, Reverend Markus Aus, Reverend Matthias Jung, Vera Gaskeller, Imtraud Skill, Maren Berges, dan Ute Uklenbroy. Terkhusus kepada seluruh jemaat di Evangelischer Kirchenkreis Anderager. Kita patut mengucap syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus untuk kasih setianya yang masih memberi kita kesempatan untuk melakukan ibadah kemitraan saat ini secara virtual. Terpujilah Tuhan kita Yesus Kristus yang telah memelihara kemitraan antara HKBP Distrik 10 Medan Aceh dan Evangelischer Kirchenkreis Anderager sejak tahun 1984 sampai pada saat ini, dan sudah melakukan berbagai program buah dari kemitraan kita. Perlu saya sampaikan bahwa HKBP Distrik 10 Medan Aceh berdiri sekitar 70 tahun yang lalu, tepatnya di Sinode Godang HKBP pada tanggal 28 hingga 30 November 1951 di Sinode Godang Seminarium Sipoholon Tarutung. Pada tahun 2021 ini, distrik ini sudah menaungi 161 gereja, 1 persiapan gereja, 2 tempat ibadah non-gereja, dan 3 pos pelayanan yang terhimpun dalam 68 resort dan 2 persiapan resort dengan jumlah anggota jemaat sebanyak 46.021 kepala keluarga atau sekitar 182.219 jiwa yang tersebar di wilayah Kota Medan, Kabupaten Deli Serdang, Kabupaten Kago, dan Banda Aceh. Kita selalu berdoa dan yakin banyak jiwa yang bertambah untuk menjadi jemaat pada lebih berdepan. Perkembangan situasi kegiatan kegerejaan kami di Distrik 10 Medan Aceh sekitar 2 tahun terakhir ini untuk mengalami kesulitan akibat pandemi COVID-19. Walaupun demikian, berbagai cara yang kita lakukan, kita menjaga dan merawat kehidupan rohani jemaat, di antaranya melaksanakan pada online atau virtual, melakukan kunjungan ke rumah-rumah, dan memberikan bantuan sosial yang bersumber dari jemaat HKBP Distrik 10 Medan Aceh sendiri dan Evangelischer Kirchenkreis Anderager yang serupa melalui bidang mulia distrik dan badan pengurus mitra HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Puji Tuhan, melalui kegiatan bantuan sosial ini, jemaat kita yang ada di HKBP Distrik 10 Medan Aceh merasa sangat terberkati di masa-masa sulit ini, dan mereka semakin mengenal kemitraan kita antara HKBP Distrik 10 Medan Aceh dengan Evangelischer Kirchenkreis
underager. Untuk itu, pada kesempatan ini, saya mengucapkan terima kasih atas bantuan tali kasih yang saudara-saudara berikan dari underager untuk saudara-saudara kita yang membutuhkan di Akademi Distrik 10 Medan Aceh ini. Saat ini, jumlah kasus terinfeksi virus COVID-19 di Medan Aceh sudah menurun drastis, sehingga pemerintah kita sudah memberikan izin kepada semua pemeluk agama untuk melakukan kegiatan ibadah dengan protokol kesehatan yang sangat ketat. Semoga kasih Tuhan kita Yesus Kristus senantiasa memberkati saudara-saudara kami yang ada di underager terbaru dan memberkati ibadah kita ini dari awal pertengahan hingga pada akhirnya. Tuhan Yesus memberkati kita. Horas, horas, horas.
Wir wollen diesen Gottesdienst in 2 Kirchenkreisen, Ländern und Kontinenten gemeinsam feiern. Im Namen Gottes, des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Unsere Hilfe steht im Namen des Herrn, der Himmel und Erde gemacht hat, der seinen Bund und seine Treue ewig hält und das Werk seiner Hände niemals aufgibt. Zu Beginn lasst uns alles ablegen, was unser Herz beschwert und uns von Gott trennen mag, indem wir Gott unsere Sünden bekennen. Wir bekennen Gott dem Allmächtigen, dass wir gesündigt haben in Gedanken, Worten und Werken. Wir bekennen unsere Schuld. Gott erbarme sich unser, er vergebe uns unsere Schuld und führe uns zum ewigen Leben. Amen. Von uns, Herr, unsere Sünden und verleihe uns, dass wir mit reinem Herzen vor dein Angesicht treten und dich loben und preisen durch Jesus Christus, unseren Herrn. Amen. Dalam Mazmur, bagi Allahku seperti aku ada. Dan percaya kepada para bangsawan, kepada anak manusia, dan tidak dapat memberikan keselamatan. Apabila nyawanya melayang, ia kembali ke tanah. Pada hari itu juga lenyapnya maksud-maksudnya. Orang yang diberi Allah Yakub sebagai penolong yang harapannya pada Tuhan Allah. Yang menegakkan keadilan untuk orang-orang yang berasa, yang memberi roti kepada orang-orang yang lapar. Tuhan membebaskan orang-orang yang terpuruk. Tuhan membuka mata orang-orang buta. Tuhan menegakkan orang yang tertunduk. Tuhan mengasihi orang-orang benar. Tuhan menjaga orang-orang asing. Anak yatim dan janda ditegakkannya kembali. Tetapi jalan-jalan asing dibengkokkannya. Tuhan itu Raja untuk selama-lamanya. Allahmu ya Sion, turun-temurun, haleluya. Kita bersatu dalam doa. Allah Bapa kami yang bersembah di dalam nama Anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Saat ini kami hadir bersama saudara kami yang ada di kabupaten Demak. Bersama-sama agar sukacita meliputi kami semua yang beribadah kepada Eines Sohnes Jesus Christus, unseres Herrn und Heilandes, yang mendengarkan mit unseren Brüdern und Schwestern an der Acker vor dir und bitten um deine Segen für alle. segala masalah kami hanya sebelah yang Boleh lagi. Ya.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found, was blind, but now
to hold my heart to feel and grace my fears relieve. How precious did that grace appear the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word, my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow, the sun forbear to shine, but God who called me here below will be forever mine, will be forever mine. You are forever mine. Wir hören auf Verse aus dem Markus-Evangelium im 2. Kapitel, die Verse 13 bis 17, die überschrieben sind: Die Berufung des Levi und das Mahl mit den Zöllnern. Und Jesus ging wieder hinaus an den See. Und alles Volk kam zu ihm, und er lehrte sie. Und als er vorüberging, sah er Levi, den Sohn des Alphaeus, am Zoll sitzen, und sprach zu ihm: Folge mir nach. Und er stand auf und folgte ihm nach. Und es begab sich, dass er zu Tisch saß in seinem Hause. Da setzten sich viele Zöllner und Sünder zu Tisch mit Jesus und seinen Jüngern. Denn es waren viele, die ihm nachfolgten. Und als die Schriftgelehrten unter den Pharisäern sahen, dass er mit den Sündern und Zöllnern aß, sprachen sie zu seinen Jüngern: Ist er mit den Zöllnern und Sündern?
Als das Jesus hörte, sprach er zu ihnen: Die Starken bedürfen nicht des Arztes, sondern die Kranken. Ich bin gekommen, die Sünder zu rufen und nicht die Gerechten. Halleluja. Wir werden jetzt erst Ini diambil dari Markus pasal 2 ayat 13 sampai 17. Kita baca secara resmi. Sesudah itu Yesus pergi lagi ke pantai dan seluruh orang banyak datang kepadanya. Lalu ia mengajar mereka. Bahwa ia makan dengan pemungut cukai dan orang berdosa itu. Katalah mereka kepada murid-muridnya, mengapa ia makan bersama-sama dengan pemungut cukai dan orang berdosa itu? Auch in Medan Aceh wollen wir unseren Glauben gemeinsam bekennen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am 3. Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige christliche Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden und Auferstehung des Toten und das ewige Leben. Amen. Wir bleiben noch stehen und das Glaubensbekenntnis aus Medan. Aku percaya kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, yang turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dari sana akan datang kelak untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, satu gereja yang kudus, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin.
persembahan yang bersama In Medan wird jetzt die Kollekte gesammelt und das dauert jetzt 3-4 Minuten. Wir machen das am Ausgang, wie gewohnt. Ich möchte aber bekannt geben, wofür die Kollekte ist. Und zwar ist sie bestimmt für unsere Pfarrgemeinde in Niederasche. Das ist ja klar, dass wir heute viel zusammen
Gnade sei mit euch und Friede von Gott, unserem Vater und dem Herrn Jesus Christus. Amen. Liebe Schwestern und Brüder in nah und fern, bei uns ist die dunkle Jahreszeit angebrochen, es wird finster, wir haben November. Das mögen viele von uns nicht so gerne und in Indonesien kennt man das auch nicht so. Näher am Äquator ist es immer gleich schön und hell und warm. Aber auch die dunkle Jahreszeit hat ja so ihre Vorteile. Man kann draußen nicht so viel tun. Es ist kalt, ungemütlich, mehr Zeit, um gemütlich im Haus zu sitzen. Vielleicht sogar Zeit, um nachzudenken, zu lesen, zur Ruhe zu kommen, zu beten und in der Bibel zu blättern. Für mich steht deswegen über dieser Jahreszeit der Bibelvers aus Jesaja 9,1. Das Volk, das im Finstern wandelt, sieht ein großes Licht. Und über denen, die da wohnen im finsteren Lande, scheint es hell. Heutzutage ist das allerdings mit der Finsternis kein Problem mehr. Wir alle können viele Lichter anmachen. Und wenn man mal einen Blick aus dem Weltall, egal ob nun auf Gummersbach oder Medan, auf Europa oder Asien wirft, dann ist unsere Welt ein wahres Lichtermeer. Dunkel nur noch über den Polen und über den Meeren. Doch das meint Jesaja nicht. Sein Licht ist Gottes Licht, der nicht Häuser, sondern Herzen hell machen möchte, der auch zu Menschen kommen will, in deren Herzen es finster ist. Früher war es vielleicht auch unser Problem, dass wir nicht genug Licht hatten und gerade im Dunkeln, in dieser dunklen Jahreszeit besonders gut Gottes Licht suchen konnten. Heute gibt es viel zu viel Licht. Man muss verdammt gut hinschauen, um unter all den Ideen und Meinungen und Ideologien und Politik auch das wahre Licht Gottes erkennen zu können. Und genau das ist unsere Aufgabe, liebe Gemeinde. Ob Finsternis in unserem kleinen menschlichen Herzen herrscht oder Hoffnung. Ob uns die falschen Lichter unserer Zeit blenden oder wir auch unsere Dunkelheit noch aushalten können. Wir sollten immer dieses wahre Licht in Christus Jesus suchen und ihm allein folgen. Jesus Christus ist unser Licht. Kita berdoa. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah yang memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Ibu bapak, saudara-saudari yang terkasih, jemaat Tuhan yang bersuka cita, nats firman Tuhan di ibadah kita pada saat ini terambil dari Injil Yohanes pasal 8 ayat 12. Demikian firman Tuhan. Maka Yesus berkata pula kepada orang banyak, katanya, akulah terang dunia. Barang siapa mengikut aku, ia tidak akan berjalan dalam kegelapan, melainkan ia akan mempunyai terang hidup. Saudara-saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, ungkapan aku adalah terang dunia di Yohanes pasal 8 ayat 12 ini adalah ungkapan Yesus satu-satunya yang kita jumpai di dalam kitab Injil. Ungkapan yang mengartikan bahwa Yesus adalah terang yang sesungguhnya. Dia melenyapkan kegelapan dengan menerangi jalan yang benar kepada Allah demi keselamatan manusia. Yesus mengatakan
Dia adalah terang dunia karena dia berasal dari Bapa. Dia berbicara bagi Bapa. Dia akan pergi kepada Bapa dan dia adalah satu dengan Allah Bapa. Oleh karena itu, semua yang mengikut Yesus akan dibebaskan dari kegelapan dosa, dunia, dan kuasa iblis. Ibu bapak saudara-saudari, dalam perjanjian lama, kata terang memiliki banyak konotasi. Kemuliaan Tuhan Allah bercahaya dari awan pada siang hari dan dari api pada malam hari untuk menuntun dan melindungi umat Israel. Pemazmur berkata, Tuhan adalah terangku dan keselamatanku. Dan firman-Mu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Pernyataan akulah terang dunia membawa kesan yang kaya bagi umat Israel dan juga bagi kita pada saat ini. Yang bukan hanya sekedar ilmu teologi, akan tetapi memiliki makna yang sangat dalam, yaitu kesan yang menyatakan bahwa berkat akan tercurah bagi orang yang mengimani dan menerapkannya di dalam kehidupannya. Saat ini, saudara-saudara, dunia sedang dan masih diliputi oleh kegelapan rohani, karena dunia telah dipenuhi oleh segala macam kejahatan dan dosa. Akibatnya, banyak orang mata rohaninya menjadi buta, sehingga mereka tidak dapat melihat kebenaran. Kegelapan inilah yang menuntun manusia kepada kematian yang kekal. Itulah sebabnya dunia sangat membutuhkan terang sejati di dalam hidupnya, yaitu Tuhan Yesus Kristus. Oleh karena itu, hendaknya ungkapan atau kesaksian Tuhan Yesus ini kita imani sebagai ajakan untuk keluar dari kegelapan dosa, dari kegelapan kejahatan, karena hanya Tuhan sang sumber kebenaran itu, Dia sendirilah yang dapat membenarkan kita. Dan Tuhan sang penolong itulah yang dapat menolong dan mengangkat kita untuk keluar dari segala kesalahan dan kejahatan kita, melalui hidup yang selalu tertuju hanya kepada terang Tuhan Yesus Kristus. Ibu bapak saudara-saudari yang terkasih, secara khusus ale-ale kami, ale-ale Anderager di Jerman, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Ungkapan yang kedua dalam nats ini menyatakan, barang siapa mengikut aku. Ungkapan ini adalah bentuk kata kerja masa kini yang menunjukkan suatu tindakan yang berkelanjutan, menunjukkan suatu komitmen hidup yang mengikut secara terus-menerus. Artinya adalah Yesus hanya mengakui kemuritan yang setia dan yang bertahan sampai pada kesudahannya. Saat ini kita diajak untuk selalu setia, kita diajak untuk selalu bertahan dan tidak surut untuk mengikut Dia sang terang itu. Walaupun menghadapi kondisi dan situasi yang mengancam, seperti pandemi COVID-19 saat ini, kita harus selalu setia berjalan di dalam terangnya, selalu hidup di dalam firman-Nya, dan bersekutu di dalam kebenarannya.
Kini Tuhan Yesus menyerahkan tongkat estafet itu kepada kita, anak-anaknya di Indonesia dan yang ada di Jerman, bahkan dimanapun kita berada, untuk melanjutkan tugasnya, untuk menyinari dunia ini dengan terang surgawi. Tuhan Yesus berkata, kamu adalah terang dunia. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di sorga. Matius 5 ayat 14 dan 16. Saudaraku, ibu bapa yang terkasih, terimalah terang Tuhan. Jadilah terang bagi sesama. Berjalanlah bersama Yesus, Sang sumber terang itu. Amin. Liebe Gemeinde hier in Gummersbach und in Medan-Atsche, als ich mich mit dem Thema, was bedeutet für mich Nachfolge Christi, befasste, da kamen mir spontan zwei Begriffe in den Sinn: Vertrauen und Verantwortung. Mit Gottvertrauen durchs Leben gehen, ich will und kann nicht anders. Ich will Jesus Christus vertrauen, dass er uns gezeigt hat, wie Gott wirklich ist. Gott ist die Liebe. Darauf will ich vertrauen, im Leben und im Sterben. Und besonders im Hinblick auf mein eigenes Sterben bedeutet das, dass ich mir keine Sorgen zu machen brauche. Gott hat mein Leben hier und in Ewigkeit in seiner Hand. Er wird alles gut machen. Verantwortung übernehmen und tragen, wo sie sich mir stellt. Ich will und kann auch nicht anders. Wie oft im Leben stehe ich vor Entscheidungen, die Richtung bestimmend sind, für mich und auch andere. Beginnt Verantwortung also genau dort, wo Vertrauen aufhört? Bin ich im Handeln allein auf mich gestellt? Nein, das kann ich mir nicht vorstellen. Und Jesus ist da mein Vorbild. Er bewegte sich ganz sicher und selbstverständlich zwischen diesen beiden Polen. Bei ihm gab es keinen Zweifel. Vertrauen und verantwortliches Handeln gehören zusammen. Und wenn ich mal wieder eine Entscheidung schwierig finde, dann verlasse ich mich ganz auf Gott, dass er alles gut machen wird, egal wie die Entscheidung ausfällt. Und das empfinde ich dann als großartige Freiheit. Denn Gott hat uns nicht gegeben den Geist der Furcht, sondern der Kraft und der Liebe und der Besonnenheit. Was bedeutet Nachfolge Jesu Christi für mich? Jesus Christus ist mir konkurrenzlos wichtig. Er ist die Liebe Gottes in Person. Er hat mich aus aller Gewalt des Teufels, der Sünde und des Todes errettet. Er hat mich zuerst geliebt. Deshalb möchte ich seine Liebe in Wort und Tat weitergeben. Konkret bedeutet das: Ich möchte bedürftig bleiben und als alle Tage empfangender sein. Jesus sagt, wenn ihr nicht umkehrt und werdet wie die Kinder, so könnt ihr nicht in das Reich Gottes kommen. Alle Kinder haben, unabhängig wo sie aufwachsen, eines gemeinsam: Sie sind bedürftig. Papa, kaufst du mir ein paar neue Schuhe? Mama, machst du mir mein Lieblingsessen? Kinder haben leere Hände und leere Mägen und brauchen die Fürsorge von Mama und Papa. So geht es mir auch. Immer wieder bete ich: Jesus, erfülle mich mit deiner Kraft, mit deiner Liebe, mit deiner Art, mit deiner Freude. Ohne dich kann ich nichts tun. Herr, füll mich neu
mit deinem Geiste. Ich lebe im Lernen und Hören. Wie Kinder möchte ich gerne das hören und lernen, was wichtig ist. Wenn die Erwachsenen über das Leid, über Ärger und Streit, über Sorgen und Probleme, über die Unarten der Nachbarn und Verwandten reden, dann spitzen die Kinder die Ohren und bekommen dann zu hören: Geh du mal raus, das ist nichts für dich. Bei Jesus ist das anders. Herr, wohin sollen wir gehen? Du hast Worte des ewigen Lebens. Von ihm kann ich fortwährend hören und lernen, was wirklich zählt. Ich höre und lerne in der Stille, wenn ich sein Wort durch mich fließen lasse und sein Geist mich mit Wahrheit und Liebe erfüllt. Ich höre und lerne im gemeinsamen Bibellesen und Teilen, im Gottesdienst und durch Andachten und Predigten. Herr, dein Wort, die edle Gabe, diesen Schatz erhalte mir. Was ich schon von Jesus gehört und gelernt habe, möchte ich üben, in die Tat umsetzen, wie Kinder das Fahrrad fahren und das Einmaleins und das Alphabet. Was habe ich schon gelernt von ihm und was übe ich? Einmal, Jesus liebt die Armen und die Schwachen. Ihnen sagt er bedingungslos das Reich Gottes zu, während er die Reichen davor warnt, an sich selbst genug zu haben. Ich übe, ein Herz für die Armen und Schwachen zu haben, indem ich sie wahrnehme, Interesse an ihnen habe und mir überlege, wie es ihnen besser gehen kann. Auch in Deutschland gibt es Obdachlose und alleinerziehende Mütter ohne Familie. Ich möchte ihnen die Liebe und Wertschätzung geben, so wie es Jesus tat. Überhaupt ist mir seine Bergpredigt Richtschnur für mein Leben. Ich möchte nahe bei denen sein, die durch Leid und schwere Zeiten gehen und ihnen die Kraft und Hilfe Jesu zusagen und mit und für sie beten. Ich möchte lernen, sanftmütig zu werden und auf Angriffe und Spott gelassen und segnend zu reagieren. Barmherzig, also ein mitfühlendes Herz erbitte ich immer wieder, auf das ich mit den Weinenden weinen und den Lachenden lachen kann. Ich bete täglich um die Reinigung meiner Seele durch das kostbare Blut von Jesus, das er für mich vergossen hat, um mich von aller Schuld zu befreien. Meine Motive prüfe ich vor Jesus. Ich lerne von Jesus, für die zu beten, die es mir schwer machen, und setze mich ein für Frieden und Versöhnung in der Gemeinde und in meiner Welt. Ich unterstütze aber auch politisch alle Menschen und Richtungen, denen Gespräch und Deeskalation wichtig ist. Wegen Jesus, meinem Herrn, legt mir viel an Gerechtigkeit, an struktureller Gerechtigkeit, aber auch daran, dass jeder Mensch Menschenrechte erhält und in Würde leben kann. Und schließlich möchte ich mich in der Nachfolge immer zu Jesus bekennen, auch wenn es Widerstände, Augenrollen, Ablehnung oder sogar Aggressionen gibt. Jesus gibt mir als höchstes Gebot die Gottes- und Nächstenliebe. Damit bin ich nie fertig. Ich fange damit jeden Tag neu an. Ich bete, Jesus Christus, wohne in meinem Herzen, damit ich immer mehr das werde, was du bist. Lass mich als fröhliches Gotteskind, Salz der Erde und Licht der Welt sein. Tidak mudah untuk menjadi pengikut Kristus yang sejati jikalau kita tinggal di antara orang-orang yang bukan pengikut Kristus. Namun, pada situasi inilah saya benar-benar sangat beruntung mengenal dan menjadi pengikut Kristus yang selalu mengajarkan saya untuk memiliki pribadi seperti yang tertulis di Galatia 5 ayat 22 sampai 23, yaitu tetapi buah roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasaan diri.
Kita hidup di dunia yang tidak sempurna. Kita hidup dengan orang-orang yang sudah menanggung dosa lahir. Itulah yang kita pahami bila kita seorang pengikut Kristus. Mengenai dosa dalam Alkitab, disebutkan bahwa dosa merupakan bentuk dari perlawanan atau pemberontakan terhadap Allah yang dapat muncul akibat adanya kebebasan yang dimiliki oleh manusia. Pemberontakan akan nubuat Allah ataupun aturan yang dibuat oleh Allah. Menjadi pengikut Kristus, saya selalu diingatkan agar tidak melakukan dosa, walau itu hanya sebatas pikiran dan perasaan. Karena saya terikat pada Galatia 5 ayatnya yang ke-16. Maksudku ialah, hiduplah oleh Roh, maka kamu tidak akan menuruti keinginan daging. Bahasa Batak ayat 1. Tuhan Yesus
3. Lasst uns gemeinsam mit den Geschwistern in Medan mit dem lebendigen Gott reden. Allmächtiger Gott, wir danken dir für die Partnerschaft mit unseren Geschwistern im Glauben in Medan Aceh. Wir danken dir, dass wir in dieser Zeit von Covid-19 nicht alleine gegen Krankheit, gegen Einsamkeit und mit organisatorischen Problemen zu kämpfen haben, sondern dass wir wissen und spüren, dass da Geschwister sind, die mit uns unterwegs sind und die für uns beten. Danke. Ja, Herr, wir danken dir auch für die technischen Möglichkeiten, miteinander zu telefonieren und Zoom-Konferenzen zu haben. Und wir bitten dich, dass du die Partnerschaft weiterhin segnest und dass es im kommenden Jahr wieder möglich wird, dass wir einander begegnen und in Realität lebendig miteinander singen, lachen und beten können und gemeinsam Dinge tun können. Ja, wir beten auch für alle, die in der Pandemie ihre Arbeit verloren haben, dass sie wieder neue Arbeit finden. Und das alles beten wir im Namen Jesu, der mit dir lebt und Leben schenkt. Amen. Dan kami kasih saat ini kami bersama dengan saudara dari Agar Jawa dan dengan kami menyatukan hati kami dengan satu doa kami. Panggillah kami dan jangan lepaskan kami dari mara bahaya yang mengancam kehidupan kami dan kehidupan seluruh manusia di dunia. Dan ketakutan menghadapi pandemi COVID-19 yang merajalela di bumi ini. Ampunilah kami ya Tuhan dan bebaskan kami dari pandemi ini. Saat ini Tuhan, banyak saudara kami yang sakit, baik oleh pandemi COVID-19 maupun akibat penyakit-penyakit lainnya. Jamah mereka Tuhan, beri mereka kekuatan dan kehendak-Mu yang benar atas mereka. Kami berdoa bagi hamba-Hamba-Mu dari pendeta sampai setua yang melayani ibadah-Mu dengan semangat di masa-masa ini. Kami berdoa bagi kita seluruh dunia agar mereka memerintah sesuai dengan perintah-Mu, agar kedamaian dan keadilan ada di seluruh dunia. Kami berdoa untuk generasi muda kami agar mereka menjadi masa depan yang jiwa dan tetap takut. Ya Allah Bapa yang Maha Mulia, jangan berpaling dari kami dan ampunilah kami dalam nama Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Selamat berdiri. Und gemeinsam beten wir, wie Jesus uns zu beten gelehrt hat.
Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Kami yang di surga, kuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti surga. Berilah kami pada hari ini makanan kami yang cukupnya, dan ampunlah kami kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan jangan membawa kami dalam pencobaan, tetapi lepaskan kami dari yang jahat. Karena Kaulah punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari Stehen unter dem Segen Gottes, des Allmächtigen und Barmherzigen. Der Herr segne dich und er behüte dich. Der Herr lasse leuchten sein Angesicht über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich. Lagu penutup vokal grup dari Napos Sebulung HKP Sidorame.
hören? Joniko, kannst du der Gemeinde und auch dem Präses ausrichten? Wir sind sehr, sehr dankbar, dass wir mit euch diesen Gottesdienst gemeinsam feiern durften. Es hat innerlich mein Herz bewegt. Aber auch Dank an die Gemeinde hier, dass wir diesen Partnerschaftsgottesdienst so lebendig feiern durften. Danke. Joniko, kannst du mich hören? Da ist keine Verbindung mehr. Vielleicht machen wir das mal umgekehrt. Gucken Sie doch alle mal zur Empore, liebe Gemeinde. Da ist nämlich unsere Kamera. Und wenn Sie wollen, können wir jetzt alle ja mal einmal noch nach Batan winken und grüßen. Genau. Und einen schönen Sonntag auf diese Art und Weise wünschen. Und damit danken wir auch gleichzeitig unserem Technikteam. Vielen Dank.